langkah pencegahan penyebaran virus COVID-19. Pertama, kerapkan mencuci tangan anda. Kedua, elakkan menyentuh mata, mulut dan hidung anda. Ketiga, tutup mulut menggunakan tisu atau pelipat tangan. Keempat, hindari kawasan tumpuan ramai. Kelima, tinggal di rumah sekiranya tidak sihat. Keenam, sekiranya anda demam, batuk dan kesukaran bernafas, dapatkan nasihat awal perubatan melalui telefon sebelum mendapatkan rawatan susulan. Ketujuh, sentiasa peka kepada maklumat terkini daripada WHO. Eternally
Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi, kita akan memulakan ibadah hari ini. Untuk menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati Anda dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaianlah seperti Anda beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon Anda dalam keadaan mod senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Hai, salam sejahtera kepada semua jemaat Tuhan. Saya harap kita semua sehat dan dalam keadaan sejahtera semuanya. Mari kita semua berdiri, mari kita memulakan ibadah kita. Mari kita bersama-sama bersemangat memuji Tuhan. Mari kita bersama-sama. Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita berdoa bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya Tuhan Yesus, kami memuji Engkau Tuhan, meninggikan nama-Mu. Mari kita serukan nama Yesus. Kita memuji Tuhan, nama di atas segala nama yang diberikan kuasa untuk menyelamatkan kita. Haleluya Yesus. Haleluya Yesus. Semua katakan, kami berkumpul dan bersatu, kami sorakan keselamatan dan naikkan panji Tuhan. Dia berikan kemenangan bagi orang yang diurapinya. Dia menjawab dari surganya. Dialah Tuhan. Dunia bermegah atas harta dan menyanjungkan tata mereka, namun kita bermegahkan Tuhan. Tiada satu pun di dunia yang kan kekal untuk selamanya. Hanya Tuhan, sumber pengharapan. Takkan musuh kita rebah menyerah, namun kita bangkit dan tegar, sebab Dia berikan kemenangan. Serentak takkan kami bersorak. Nama
bersamamu Tuhanku, bersamamu Tuhanku. Yesus kau penyelamat jiwaku, dan selama-lamanya ku beri pujian bagimu Yesus. Yesus kau penyelamat jiwaku, dan selama-lamanya ku beri pujian bagimu. Haleluya Yesus, kaulah pujian kami ya Tuhan. Tuhan sanggup, tak pernah gagal. Dia Tuhan perkasa, Kau melebihi segala yang ku pinta. Dia telah kerjakan dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup Tuhan, kau sanggup, dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan kau sanggup. Oh Yesus Tuhan, Tuhan ada di pihak kita. Dia buka jalan, jauh melebihi segala yang ku harap. Dia telah kerjakan dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup Tuhan, kau sanggup, dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan kau sanggup. Bersamanya, Dia akan menjaga, takkan meninggalkan, takkan meninggalkan. Dan tangannya kan terus menjaga, takkan pernah gagal, takkan pernah gagal. Dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup Tuhan, kau sanggup, dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan kau sanggup, dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup Tuhan, kau sanggup, dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan kau sanggup, selamanya. Tuhan kau sanggup, selamanya. Tuhan kau sanggup. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk perlindungan bagi jemaah FCC. Ketika kami keluar masuk daripada rumah kami,
kami pergi bekerja, kami pergi membeli barang ataupun ke sekolah, ataupun ketika kami melakukan rutin harian kami. Tuhan Yesus, saya mau berdoa, lindungilah kami Tuhan daripada wabak penyakit COVID-19 ataupun daripada sebarang malapetaka yang lain. Sembunyikanlah kami Tuhan di belakang salib-Mu dan bungkusilah kami Tuhan dengan kuasa darah-Mu. Tuhan Yesus, kami tidak takut ataupun gentar kerana kami tahu bahwa Engkau yang berjalan di hadapan kami dan bahwa Engkau lah yang memimpin kami dan juga melindungi kami. Berkati Tuhan jemaat-Mu dalam nama Yesus. Tuhan Yesus, kami juga berdoa memohon belas kasihan-Mu buat negara kami Malaysia. Bebaskanlah kami daripada kemelut kesihatan, politik dan ekonomi yang sedang berlaku. Kami mohon campur tangan-Mu kepada para pemimpin kami ketika mereka membuat keputusan ataupun perancangan. Tuhan, biarlah keputusan yang mereka lakukan itu sesuai dengan kehendak-Mu dan demi kepentingan rakyat dalam negara kami Malaysia. Tuhan Yesus, kami berdoa mohon hikmat-Mu juga buat pemimpin kami Tuhan. Tuhan Yesus, supaya mereka tidak mementingkan diri mereka sendiri, mereka tidak terlibat dalam rasuah, mereka tidak lakukan sesuatu demi kepentingan hanya bagi politik mereka. Tetapi Tuhan, biarlah mereka melaksanakan tanggungjawab mereka dengan penuh takut akan Engkau ya Tuhan. Tuhan, pulihkanlah negara kami, bebaskanlah negara kami Tuhan, berkatilah negara kami. Dalam nama Yesus, kami berdoa dan bersyukur. Amin. Shalom semua jemaat Tuhan. Selamat datang ke ibadah dalam talian FCC. Terima kasih kepada semua jemaah kerana Anda tetap setia beribadah bersama-sama dengan kita. Saya dorong kepada kita semua, marilah kita terus setia dalam mengikuti persekutuan orang-orang percaya. Amin. Puji Tuhan. Jika Anda adalah pelawat ataupun kawan-kawan yang pertama kali beribadah bersama dengan kami mahu mengenali Anda. Sila isikan keratan komunikasi kami dengan mengimbas kod QR ataupun Anda boleh klik pada pautan Anda pertama kali beribadah di ruangan public chat kami. Kami mahu mengenali Anda dan kami juga mahu salurkan Anda kepada kelompok sel yang berdekatan dengan Anda. Jemaat Tuhan, selamat datang. 30 Ogos ini kita akan mengadakan persekutuan doa jam 8.30 malam melalui aplikasi Zoom. Saya mendorong kepada semua jemaat Tuhan, marilah kita bersama-sama berdoa dan bangkitkan mesbah doa kita. Seperti khotbah yang kita dengar pada minggu lalu, berdoa itu sama seperti kita memerlukan udara ataupun oksigen ketika kita bernafas. Begitu juga dengan doa. Kita perlu berdoa untuk mendapatkan makanan rohani kita. Kita perlu berdoa setiap hari. Dan doa sangat penting untuk membangkitkan iman kita. Oleh itu jemaat Tuhan, saya dorong kepada kita semua, mari kita bawa ahli sel kita, kawan-kawan dan keluarga untuk berdoa bersama-sama. Dapatkan pautan Zoom melalui chat box atau Anda boleh terus berhubung dengan pemimpin sel Anda. Jumpa Anda 30 Ogos jam 8.30 malam. Jemaat Tuhan, mari kita teruskan ibadah kita dengan membawa persepuluhan dan persembahan kita kepada Tuhan. Kasih ialah elemen yang sangat penting dalam perhubungan. Kalau kita mengasihi orang yang kita kasihi, pastilah kita sanggup memberikan yang terbaik untuk mereka. Sama juga dengan pemberian kita kepada Tuhan. Jika kita katakan dengan mulut kita bahwa kita mengasihi Tuhan, maka kita harus melakukannya. Jemaat Tuhan, marilah kita memberi dengan murah hati kepada Tuhan, memberikan dengan murah hati kepada kerja-kerja pelayanannya. Kerana melalui pemberian kita boleh gunakannya untuk meluaskan kerajaan Tuhan agar semua orang boleh merasakan kasih Tuhan dan mereka boleh kenal siapakah Tuhan Yesus itu. Jemaat Tuhan, marilah beri dengan sukacita dan penuh kasih.
Mari kita berdoa untuk persembahan yang sudah kita berikan. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat Tuhan, hari ini kita akan dilayani oleh Reverend Canon Kenneth Tent. Beliau ialah paderi penguasa di Desert Stream Anglican Church, Kota Kinabalu, Sabah. Mari jemaat Tuhan, kita persiapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh beliau, dan saya percaya kita semua akan diberkati melalui firman Tuhan ini. Sebelum itu, mari kita mendengar pembacaan pertama dan juga Injil. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 12 ayat 17 hingga 21. Roma pasal 12 ayat 17. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan. Perhatikan apa yang baik di mata semua orang. Sedekat yang mungkin, jika dalam keupayaanmu hiduplah dalam damai dengan semua manusia. Saudara-saudara yang kukasihi, janganlah berusaha membalas dendam, serahkanlah kepada kemurkaan Allah, karena telah tersurat, pembalasan adalah Hakku. Akulah yang akan membalas. Demikian firman Tuhan. Oleh itu, jika musuhmu lapar, berilah dia makan. Jika dia dahaga, beri dia minum. Karena dengan berbuat demikian, kamu menimbunkan bara api ke atas kepalanya. Jangan ditewaskan oleh kejahatan, tetapi tewaskanlah kejahatan dengan kebaikan. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan diminta berdiri untuk pembacaan Injil. Injil kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Yohanes pasal 6 ayat 56 hingga 69. Bersama kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Yohanes pasal 6 ayat ke-56. Apabila seorang makan tubuhku dan minum darahku, maka dia tetap di dalamku dan aku di dalamnya. Seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup kerana Bapa hidup. Demikianlah juga orang yang makan tubuhku akan hidup kerana aku hidup. Inilah roti yang turun dari syurga, bukan seperti roti yang dimakan oleh nenek moyangmu, yang kemudiannya mati juga walaupun telah memakannya. Sebaliknya, sesiapa yang makan roti ini akan hidup kekal. Demikianlah kata Yesus ketika mengajar di Soma di Kapernaum. Antara murid yang mendengar kata-katanya itu, ramai yang berkata, ajaran ini terlalu susah difahami. Siapakah yang dapat menerimanya? Yesus tahu tanpa diberitahu akan rungutan murid-muridnya, lalu dia berkata kepada mereka, adakah perkara ini menyebabkan kamu enggan percaya? Bagaimana nanti kalau kamu melihat Anak Manusia naik semula ke tempat asalnya? Hanya Roh Kudus memberi hidup, tubuh tidak ada faedahnya. Apa yang kukatakan kepadamu ini datang daripada Roh Kudus dan memberi hidup. Sungguh pun begitu, sebilangan daripadamu tidak percaya. Yesus mengetahui dari mulanya siapa yang enggan percaya dan siapa yang akan mengkhianatinya. Yesus berkata lagi, maka itulah sebabnya aku berkata kepadamu, tiada seorang pun dapat datang kepadaku kecuali dengan keredaan Allah. Selepas itu, ramai murid Yesus menjauhkan diri dan tidak lagi mengikutnya. Oleh yang demikian, Yesus bertanya kepada muridnya yang 12 itu, adakah kamu juga akan meninggalkanku? Simon Petrus berkata kepada Yesus, Tuhan, kepada siapa lagi akan kami pergi? Engkaulah yang memiliki kata-kata hidup yang kekal. Kami percaya sepenuh hati bahwa Engkaulah yang suci daripada Allah. Inilah Injil Kristus. Shalom, saya ucapkan kepada Anda, saudara-saudari saya dalam Kristus, adalah sesuatu penghargaan yang begitu tinggi ya kepada saya, dan juga sesuatu peluang yang saya amat hargai. Pada hari ini saya dapat berkongsi dengan Anda firman Tuhan. Dan bukan hanya firman Tuhan, tetapi juga isi hati ya Tuhan terhadap kita. Dan saya ingin membaca dari buku Roma
pasal yang ke-12 ayat yang ke-17 hingga ke-21, ya, di sini difirmankan oleh Allah melalui tulisan Rasul Paulus. Dikatakannya, janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan. Lakukanlah apa yang baik bagi semua orang. Sedapat-dapatnya kalau hal itu bergantung kepadamu. Hiduplah dalam pendamaian dan dengan semua orang. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tetapi berilah tempat kepada muka Allah. Sebab ada tertulis, pembalasan itu adalah hakku. Akulah yang akan menuntut pembalasan. Firman Tuhan, tetapi jika seterusmu lapar, berikanlah dia makan. Jika ia haus, berilah dia minum. Dengan berbuat demikian, kamu menumpukan bara api di atas kepalanya. Janganlah kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkan kejahatan dengan kebaikan. Mari kita berdoa, ya. Yalah Bapa, kami bersyukur kepada Engkau kerana Engkau adalah Bapa yang baik. Engkau adalah Tuhan yang mengasihi kami. Dan kami pada pagi ini, pada hari ini, kami mengucap kepada Engkau, ya Allah Bapa, kami membuka hati kami terhadap Engkau. Biarlah firman Engkau akan disampaikan, akan dinyatakan oleh Roh Kudus Engkau ke dalam hati kami masing-masing. Apabila kami menerima firman Engkau, ya Tuhan, kami juga lebih mengenali isi hati Engkau. Dan juga biarlah kebenaran rohani Engkau menjadi batu penjuru dalam hidup kami masing-masing. Kami serahkan diri kami kepada Engkau. Nyatakanlah kebenaran Engkau. Biarlah hidup kami ini akan ditransformasikan untuk membawa kemuliaan kepada Engkau. Dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami sudah bersyukur, mengucap dan berdoa. Amin. Pada hari ini saya ingin berkongsi dengan Anda, yaitu kasih bukan benci, ya. Bagaimana kita boleh mengatasi kebencian dengan kasih. Dan merujuk kepada petikan yang telah kita bacakan tadi di buku Roma pasal yang ke-12, sebenarnya di sini tergantung prinsip yang amat baik, bukan? Ya, dikatakan janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan. Lakukan apa yang baik bagi semua orang. Ini adalah prinsip kehidupan yang begitu, ya, praktikal, ya, begitu benar bagi kita sebagai orang-orang Kristen. Tapi kita ingin mengetahui apakah konteks, ya, di mana Rasul Paulus dalam menulis surat ini memberi pesan ini kepada orang-orang Kristen pada masa itu di kota Roma. Di buku Roma pasal yang ke-12 ayat yang ke-14 juga dikatakan, berkatilah siapa yang menganiaya kamu, berkatilah dan jangan mengutuk. Mereka yang menentang kamu, berkatilah mereka. Jangan mengutuk, ya, tetapi berkati. Pada masa Paulus menulis surat ini, ya, Paulus hidup di suatu masa yang amat susah, terutamanya bagi orang-orang Kristen. Orang-orang Kristen selalu hidup dalam ancaman. Pada masa itu Maharaja Nero di Empire Roma, ya, mempunyai agenda politiknya sendiri. Ia telah menyebabkan kebakaran ke atas kota Roma dan telah menganiayai, ya, orang-orang Kristen. Dia yang membakar kota Roma, tetapi, ya, mengatakan orang-orang Kristen yang telah membakar, ya, kota Roma. Cuba bayangkan kalau kita hidup sebagai orang Kristen pada masa itu. Tiba-tiba, ya, jiran kita mengatakan kepada kamukah orang Kristen? Kamukah yang bertanggung jawab ke atas kebakaran dan kemusnahan, kebinasaan
ke atas kota kita Roma ini. Nah, tiba-tiba terlahirlah musuh-musuh yang akan membawa tuduhan-tuduhan yang bukan-bukan, yang tidak berasas terhadap kita. Dan dalam konteks itu, Paulus mengatakan, jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Lakukan apa yang baik bagi semua orang. Dan juga mengatakan, kalau mereka yang menganiaya kamu, jangan mengutuk mereka. Sebaliknya, memberkati mereka. Ini adalah sesuatu perintah yang begitu susah ya untuk sesiapa saja untuk hidup dalamnya dan mengatasi kebencian. Semasa saya menyediakan perkongsian saya pada hari ini, saya tanya kepada diri saya sendiri, mengapa saya benci? Mengapa kita benci? Biar saya simpulkan dalam satu ayat ya. Ini adalah sesuatu kesimpulan, mungkin terlalu simple, tetapi saya rasa ini adalah merujuk kepada sebab seseorang pribadi itu hidup dalam kebencian. Kita membenci kerana identiti atau kepribadian kita direndahkan nilai diri, dinafikan, dihina atau ditolak apabila kita dicabu. Tidak ada seorang pribadi yang rasa tidak tergerak, yang tidak mempunyai sebarang tindak balas dalam perasaan kita apabila kita ditolak, dihina, apabila nilai diri kita direndahkan, dinafikan, apabila kita dicabu. Apa yang berlaku apabila sesuatu itu berlaku? Sesuatu peristiwa yang setelah saya sebutkan itu berlaku. Mungkin kita akan membawa tindak balas yang berlainan ya. Tetapi Anda mungkin mengatakan, apabila saya mengalami penolakan, penghinaan dan sebagainya, tidak semestinya saya terus menjadi seorang yang penuh dengan kebencian. Betul. Biarlah saya cadangkan ya, sesuatu proses perkembangan terhadap kebencian yang mungkin berlaku. Ya. Apabila kita rasa kita sebagai seorang pribadi, sebagai seorang manusia, di mana nilai diri kita direndahkan, dinafikan, ya, tidak dihormati, dihina atau ditolak, kita mungkin rasa tersinggung ya, dalam perasaan kita. Kita rasa mungkin terluka apabila seorang pribadi itu rasa tersinggung ya, atau terluka. Mungkin mereka akan menangis, mereka akan menjadi sedih, atau mereka akan menjadi marah ya, marah terhadap peristiwa itu yang terjadi, juga kepada pihak atau pihak-pihak ya yang membawa kelukaan itu kepada mereka, atau membawa penghinaan itu kepada mereka. Jadi pada mulanya mungkin seseorang itu rasa tersinggung ya, terluka, lepas itu dia mungkin menjadi marah ya. Apabila dia membiarkan kemarahan itu ya hidup, tinggal di dalam hatinya, kemungkinan besar akan terlahirnya kepahitan atau dendam, atau ingin mendendam. Dalam fikirannya mungkin terpayanglah cara-cara untuk membalas dendam. Ya, biarlah kalau saya ada peluang kan, nih kenalah kau, kau jaga. Apabila kamu jatuh, kamu mau minta tolong, masa itulah saya balas dendam. Ya, ada juga ya. Pribadi yang mungkin merasa perasaan dendam seperti ini. Dan jika kepahitan dan juga pikiran ya membalas dendam itu dibiarkan, diizinkan tinggal di dalam hati kita, tinggal di dalam minda kita,
dimainkan berkali-kali. Mungkin ada yang seperti wayang ya, yang dimainkan berulang kali ya. Lebih lama kita berpikir ya cara membalas dendam dan sebagainya, kita akan menjadi lebih geram, pahit, dan mungkin terlahirnya kebencian ya. Kebencian ini bukan hanya setakat marah saja, tetapi benci betul, mengutuk ya, mengutuk pribadi yang telah menghina, menolak, ya, mencabut kita. Proses ini mungkin berlaku dalam beberapa jam. Proses ini boleh berlaku dalam beberapa hari juga. Proses ini mungkin berlaku selepas beberapa minggu, bahkan selepas beberapa tahun. Dan proses perkembangan ini akan menyebabkan seseorang itu ya melahirkan kejahatan dalam tindak laku, dalam sikap mereka, dalam hidup mereka. Kejahatan menentang segala yang saleh dan mencabuli segala kebaikan. Kejahatan itu bukan sesuatu tindak laku sahaja. Kejahatan itu bukan sesuatu perkara yang kita lakukan, sesuatu peristiwa yang terjadi. Kejahatan itu adalah sesuatu situasi atau sesuatu keadaan hidup seorang pribadi yang akan menentang segala yang saleh dan mencaburi segala yang menjadi kebaikan. Di buku Efesus pasal yang keempat ayat yang ke-26 hingga ke-27, di sini Paulus mengatakan, mari kita bacakan bersama-sama. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu, dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Di sini kita melihat ya, perasaan marah itu bukan pada dirinya, bukan sesuatu dosa. Itu adalah sesuatu emosi. Kalau kita ditolak, dihina, kita tidak marah, itu mungkin jadi sesuatu masalah ya. Apabila kita dicabut dan dinafikan, direndahkan ya, nilai diri kita tidak rasa sedih. Itu mungkin jadi sesuatu masalah. Jadi rasa marah itu bukan sesuatu yang kita perlu menafikan, tetapi ya, apabila kemarahan itu dibiarkan tumbuh dalam hidup kita, cara kita melepaskan kemarahan dan tidak balas ya, respons yang kita beri atas atau disebabkan oleh kemarahan itu, itulah yang akan menentukan semata kita berdosa atau tidak. Janganlah kamu berbuat dosa. Paulus mengatakan, janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu, dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Paulus seolah-olahnya mengatakan sekiranya kemarahan itu dibiarkan dalam hati Anda, dan Anda tidak melakukan apa-apa terhadapnya, dan kemarahan itu mungkin akan memberi sesuatu kesempatan kepada iblis yang akan berkembang menjadi kejahatan dalam tindak laku, dalam sikap, dalam hidup kita masing-masing. Masalah dengan kebencian yaitu kebencian menajiskan seseorang pribadi dan memodifikasikan tindak balas emosi, sikap, dan tindak laku kita. Kebencian itu bukan sesuatu perbuatan sahaja. Kebencian itu bukan sesuatu sikap sahaja. Maka dia akan memodifikasikan jiwa kita, batin kita, kehidupan batin kita, sehingga tindak balas emosi kita akan menjadi tidak saleh, sikap kita menjadi pahit, tindak laku kita menjadi jahat dan sebagainya. Biar saya beri satu contoh ya.
beberapa tahun sebelum ini saya menonton ya berita di kaca televisyen. Ada satu laporan yang mengatakan ada satu kumpulan ya yang menjaga alam sekitar, ya, yang berasal dari satu pertubuhan sukarela di Kutub Selatan, ya, di antara Australia dan New Zealand. Pada masa itu adalah musim memburu ikan paus, dan ada kapal-kapal pemburuan ikan paus ya dari Jepun menuju ke Kutub Selatan. Dan ternampak dalam kaca TV, dalam liputan berita itu, ada sekumpulan bot-bot yang kecil ya yang membawa mereka yang menjadi aktivis ya untuk menjaga, melindungi alam sekitar. Dan mereka mau menghalang ya, mereka rancangan mereka ada itu menghalang kapal pemburuan ikan paus itu menuju ke selatan. Dan kalau kapal ya pemburuan ya ikan paus ini memangnya besar ya. Kalau kapal yang besar mau berhenti akan mengambil masa. Dan nampaknya kapal pemburuan itu terus maju, sehingga dari mereka yang menghalang kemajuan kapal buru paus ini melakukan sesuatu untuk menghalang ya kapal ini dari maju ke depan. Mereka melempar bom gasolin ke atas kapal buru paus ini, pemburuan paus ini. Dan pada masa itu begitu cemas ya pada masa itu, pada situasi itu, di mana bom gasolin ini telah menyebabkan sesuatu kebakaran yang di luar daripada kawalan nelayan-nelayan yang berada di atas kapal tersebut. Dan mereka terpaksa terjun ke dalam air laut yang begitu sejuk pada masa itu untuk menyelamatkan diri mereka. Saudara-saudari saya bagi diri saya, pendirian saya ialah kita harus menjaga alam sekitar kita. Kita harus menjaga bumi ini. Sebab kita ini dicipta ya dalam rupa dan dalam gambaran Allah untuk menjadi pengurus, bukan? Pengurus seluruh alam penciptaan. Seluruh alam ciptaan Allah, bumi ini. Kita telah dipertanggungjawabkan untuk menjaga supaya bumi ini akan menjadi sesuatu warisan kepada generasi yang seterusnya, supaya bumi ini akan menjadi sesuatu sumber berkat daripada Allah untuk generasi yang akan datang. Inilah pendirian saya sebagai seorang Kristen. Saya tidak ada masalah kalau kita melakukan sesuatu untuk menjaga alam sekitar kita. Tetapi apabila saya telah menonton ya liputan berita itu, saya tidak tahu sama ada kamu ada terasa sesuatu yang tidak betul atau tersisir. Pada masa itu saya rasa macam tidak seronok ya. Sebab apa yang saya nampak adalah sekumpulan manusia mencintai alam sekitar kita dengan begitu mendalam dan mencintai hidup ya atau nyawa ikan-ikan paus sehingga boleh melakukan sesuatu kelakuan yang mengancam hidup seorang manusia yang lain. Jadi saya rasa ada sesuatu yang tidak betul. Saya terasa ya, mungkin mereka yang melakukan perbuatan yang mengancam ini, mereka melalui sesuatu pengalaman dalam hidup mereka. Bagi pendapat saya lah, yang pahit,
di mana hidup mereka, di kepribadian mereka, mungkin mereka dinafikan, ditolak, diluka, dan sebagainya. Jadi apakah kebencian melakukan kepada seorang pribadi itu? Yaitu apabila kebencian itu dibiarkan bertapak ke dalam hati kita. Ya, dia akan memberi tapak kepada iblis. Dia akan memotivasikan seluruh jiwa kita, sehingga tindak balas emosi kita adalah tidak selaras. Tidak boleh menjadi selaras dengan kasih. Atau sikap kita, tindak laku kita, atau nilai-nilai kita akan diubah, dimodifikasikan oleh kebencian. Jadi kebencian membawa penajisan ke dalam hidup seorang pribadi. Apakah sebenarnya benawa? Ya, sebelum itu kita melihat 1 Yohanes ya. 1 Yohanes pasal yang kedua ayat yang ke-9 hingga ke-11. Mari kita bacakan sama-sama. Barang siapa berkata bahwa ia berada di dalam terang, tetapi ia membenci saudaranya, ia berada di dalam kegelapan sampai sekarang. Barang siapa mengasihi saudaranya, ia tetap berada di dalam terang, dan di dalam dia tidak ada penyesatan. Tetapi barang siapa membenci saudaranya, ia berada di dalam kegelapan dan hidup di dalam kegelapan. Dia tidak tahu ke mana ia pergi, kerana kegelapan itu telah membutakan matanya. Nah, di sini Yohanes mengatakan barang siapa yang membenci ya, jika kebencian itu dibiarkan dalam hidup, bukan sahaja mereka hidup di dalam kegelapan, tetapi mereka juga jalan dalam jalan kegelapan. Kerana kegelapan itu telah membutakan matanya. Kegelapan itu yang berasal daripada kebencian dapat memotivasikan, mempengaruhi nilai hidupnya, mempengaruhi, mengubah cara-cara respons, bertindak balas ke atas perkara-perkara yang berlaku dalam hidupnya. Kita tahu apabila Tuhan Yesus kita terima, kita telah dikeluarkan daripada kerajaan kegelapan masuk ke dalam kerajaan terang. Bukan saja kita perlu keluar daripada kegelapan, kegelapan perlu dikeluarkan daripada kita. Sebab dosa akan meninggalkan sesuatu kesan di dalam hidup seorang pribadi. Apakah penawa bagi kebencian? Penawa bagi kebencian adalah kasih. Di 1 Yohanes pasal yang keempat ayat yang ke-19. Ia berbunyi sedemikian, kita mengasihi kerana Allah lebih dahulu mengasihi kita. Kita hanya boleh mengasihi ya, dengan kasih yang mengatasi kebencian dan dengan kasih yang mengatasi kejahatan, apabila diri kita telah mengalami kasih Allah terlebih dahulu. Apabila kita mengalami kasih Tuhan dalam Yesus Kristus, satu message ya yang disampaikan kepada jiwa kita, kepada roh kita, yaitu kita ini berharga, kita ini bernilai, kita ini tidak ditolak ya. Kita ini adalah diberi penghormatan oleh Allah. Sebab Allah mengambil berat terhadap hidup anda, nilai diri anda, sehingga dia sudi dan dia telah mengorbankan anak tunggalnya Tuhan Yesus demi menyelamatkan, demi keselamatan manusia. Inilah kasih Allah yang mengatakan kepada kita, kita ini amat bernilai. Walaupun kita ini telah berdosa, kita tetap dikasihi oleh Allah. Dan apabila kita mengalami kasih seperti ini ia akan juga membawa kesucian atau penyucian ke dalam hidup kita. Kasih menyucikan kita daripada benajisan
kebencian. Biarlah kita melihat ya proses perkembangan yang telah saya kongsikan tadi. Yaitu proses perkembangan ya dari peristiwa penolakan atau pencaburan, penafian terhadap kebencian dan kejahatan. Apabila kita rasa tersinggung, apabila kita rasa terluka, dalam Yesus Kristus kita mempunyai sesuatu penawa. Kita boleh datang kepada Tuhan Yesus dan membuat keputusan untuk mengampuni atau memaafkan mereka yang menolak kita, mereka yang menafikan kita, mereka yang mencaburi kita. Dan kita juga boleh terima daripada Tuhan Yesus pengampunan sekiranya kita telah membawa sesuatu balasan yang tidak saleh, yang berdosa ya, semasa perasaan kita tersinggung atau terluka. Kita boleh terima daripada Tuhan Yesus kesembuhan dalam jiwa kita, dalam emosi kita. Nombor 2, apabila kita rasa marah, kita boleh menerima damai sejahtera daripada Tuhan Yesus yang memegang segala pendamaian dan kedamaian dalam hidup manusia. Apabila kita marah, kita tidak perlu menafikan kemarahan itu, tetapi membawa kemarahan itu dan mengakui kepada Tuhan Yesus dan katakan kepada Tuhan, Tuhan, saya ini marah, betul-betul marah. Ya, biarlah damai sejahtera Engkau ya Tuhan Yesus, penuhilah hati saya. Saya perlukan Engkau. Kita boleh berdoa dengan doa yang sedemikian, bukan buat 1 kali, mungkin kena buat 10 kali, 20 kali, 30 kali, ya. Tetapi tiap-tiap kali kita menghadapi kemarahan, kita minta damai sejahtera. Ketiga, apabila kita rasa kepahitan dan rasa balas dendam ya terwujud dalam hati kita, kita menghampiri Allah Bapa kita dan percaya kepada Tuhan dan mengatakan kepada Tuhan, saya percaya kepada Allah yang adil dan Engkau akan membalas dan membela saya. Seperti yang difirmankan dalam firman Tuhan di pasal 12 buku Roma tadi. Apabila kita bertemu dengan kebencian, kita meminta kasih yang luar biasa daripada Tuhan untuk mengisi hati kita. Kita akan melihat bagaimana kita akan boleh melakukannya sebentar lagi. Dan apabila kita terbebas ya, kita bebas daripada kebencian, kita bebas daripada kemarahan. Bukan kita marah, kita tidak dikuasai oleh kemarahan. Bukan kita tidak ada kecenderungan untuk membenci, tetapi kita tidak dikuasai oleh kebencian. Jika itu berlaku, kita mempunyai kebebasan untuk memilih kejahatan atau memilih kebaikan. Saudara-saudari saya, apabila kita terperenggu oleh kebencian, oleh kemarahan, kepahitan dan sebagainya, kita rasa kita akan lebih mencenderung terhadap melakukan yang jahat, tetapi mungkin rasa tidak ada pilihan untuk melakukan yang baik. Tetapi apabila kita adalah bebas daripada kebencian, kasih telah mengatasi kebencian, kita boleh buat pilihan. Pilih yang baik, mengatasilah kejahatan dengan baik. Itu boleh berlaku. Jadi bagaimana kita harus terima kasih Allah ini? Di buku Roma pasal yang ke-5 ayat yang ke-5. Bab 5 ayat ke-5. Mari kita bacakan sama-sama. Dan pengharapan tidak mengecewakan, karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Saudara-saudari saya yang amat saya kasihi, saya ingin mendorong Anda supaya bukalah hati Anda kepada Roh Kudus. Mungkin Anda menghadapi sesuatu pergumulan dalam hidup Anda buat masa sekarang.
di dalam perhubungan sesama manusia, di mana Anda mungkin mengalami sesuatu pergumuran, ya, kebencian dalam hidup Anda. Bagaimana harus Anda boleh mengatasi kebencian itu? Tidak ada gunanya kalau kita mengatakan kepada diri kita atau kepada orang lain yang melalui pergumuran ini mengatakan jangan benci, ya, lepaskanlah dia, ampunilah dia, lepaskan, jangan lupakan semua itu. Tak boleh lupa. Macam mana mau lupa kalau sudah luka? Ya, saudara-saudari saya, tetapi Tuhan tahu keperluan kita. Dia telah menyediakan sesuatu penyelesaiannya. Penyelesaiannya yaitu terpulanglah kepada pilihan kita. Kalau kita sudi, kita membuka hati kita, hari ini juga menjemput Roh Kudus. Ya Roh Kudus, curahkanlah, penuhilah hati saya, dan curahkanlah kasih Allah ke dalam hidup saya. Kalau Anda ingin dibebaskan supaya Anda boleh mengatasi kebencian dengan kasih, dapat mengatasi kejahatan dengan kebaikan, saya ingin berdoa untuk Anda supaya Roh Kudus akan dikaruniakan kepada Anda dengan cara yang baru, supaya pencurahan kasih Allah ini akan membawa kesembuhan dan pemulihan ke dalam hidup Anda. Mari kita berdoa. Ialah Bapa, kami bersyukur kepada Engkau kerana Engkau tidak tinggalkan kami berseorangan dalam pergumuran kami masing-masing. Pada hari ini kami datang kepada Engkau, kami membuka hati kami kepada Engkau, ya Tuhan. Curahkanlah Roh Kudus Engkau ke dalam hidup kami. Urapilah kami, ya Tuhan, dengan karunia Roh Kudus yang luar biasa, dengan cara yang baru. Curahkanlah kepada hidup kami urapan Roh Kudus yang baru, yang ajaib, supaya kasih Engkau, ya Tuhan, kasih Engkau yang luar biasa, yang supernatural itu dapat dicurahkan ke dalam hati kita, membawa kesembuhan, membawa penyembuhan, membawa pemulihan, dan membawa kekuatan, membawa penghiburan, dan membawa, ya Tuhan, pengampunan yang kita amat perlukan. Ya Allah Bapa, kami membuka hati kami kepada Engkau. Datanglah Roh Kudus. Dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Mari jemaat semua kita bangkit berdiri. Dan bangkit. Dan bangkit. Mengalahkan maut. Kau hidup. Tuhan kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa. Selamanya Tuhan kau sanggup. Dan bangkit mengalahkan
Jemaat sila berdiri dan terima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharkan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin.